Witam Was serdecznie w 18 odcinku podcastu Odgłosy Sztuki. Jego tematem będzie malarstwo, a moją gościnią dzisiaj jest Agata Kus. Agata studiowała na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. W tym mieście także mieszka i pracuje. Jest laureatką wielu nagród. W 2015 roku była zwyciężczynią Międzynarodowego Biennale Sztuki Mediów WRO we Wrocławiu. Oprócz tego była nominowana do Nagrody Spojrzenia Deutsche Banku i Zachęty oraz do Nagrody Szwajcarskiej Fundacji Fordenberg Gildewart. W 2021 roku zajęła pierwsze miejsce w rankingu Kompas Młodej Sztuki. Jej obrazy znajdują się w ważnych kolekcjach sztuki współczesnej, zarówno tych publicznych, jak i prywatnych. Agato, jest mi niezwykle miło dzisiaj gościć u Ciebie. Dzień dobry Państwu, cześć Dela. Ja może od razu powiem, żeby było łatwiej, że my się znamy się długo, dlatego podejrzewam, że będziemy sobie swobodnie tutaj rozmawiać. A poznałyśmy się przy okazji pierwszej wystawy, nad którą pracowałyśmy razem, czy właściwie nawet nie razem, bo zaprosiłaś mnie do tej wystawy. I to jest w ogóle ciekawe, bo to była chyba wystawa towarzysząca w ogóle otwarciu Mocaku, czyli pierwszej instytucji, w której pracowałaś jako, rozumiem, kuratorka. To była twoja pierwsza praca? Chyba tak. To była moja pierwsza praca, to była też moja pierwsza muzealna wystawa. No, więc takie ważne wydarzenie i faktycznie byłaś tą jedną z kilkunastu artystek i artystów, którą do tej wystawy wtedy zaprosiłam. I to było dla mnie super, bo ja byłam jeszcze chyba wtedy, nie wiem, na jakimś 4. roku studiów, też się w ogóle nie znałyśmy, więc to było takie też dla mnie zaskakujące, że nagle zaprasza mnie skądinąd, i po pierwsze nieznana, ale też kuratorka instytucji, o której jeszcze właściwie nie wiadomo nic i nie wiadomo, co to będzie. No to bardzo ciekawa przygoda. I od tamtej pory kilka razy współpracowałyśmy razem i razem zrobiłyśmy wystawę parę lat temu, taką bardzo dużą wystawę. No i jakby teraz... W 2019. Już chyba 5 lat temu. Aha. Kurczę, to jest niesamowite, jak ten czas leci, ale to już też wszyscy niestety wiemy. Natomiast to jest też fajne, że właściwie teraz mam okazję ci publicznie podziękować, za tą współpracę, bo faktycznie za każdym razem nam się bardzo miło współpracowało, dlatego jakby przyjęłam bardzo chętnie zaproszenie też do tego podcastu i bardzo ci dziękuję, bo wiem, że może być miło. Zaczerwieniam się, czego Państwo nie widzicie. Ale ty to wiesz przecież, bo właśnie jakby już pracowałyśmy tyle razy razem, że... Wydaje mi się, że ta rozmowa też jest taką naturalną konsekwencją naszej współpracy. To znaczy od zawsze wiedziałam, że chciałabym Ciebie do podcastu zaprosić. Przepytać cię. No właśnie jeszcze, wygląda. Żeby tutaj tak Państwu nakreślić, to można powiedzieć, że siedzimy z 10 rano, pijemy sobie wodę, prawdopodobnie jeszcze lepiej by nam się gadało, jakby to była 21 i piłybyśmy sobie aperolek, ale niestety życie weryfikuje, każdy ma za mało czasu i za dużo pracy, także siedzimy sobie w studiu mojego męża na strychu, jest nam trochę gorąco, ale może podołamy. Ale klimat jest piękny. Jesteśmy otoczone wyjątkowymi meblami, instrumentami, dywanami. No dobrze, może na początek chciałabym Cię zapytać właśnie o ten początek Twojej pracy. Jak w ogóle zaczynasz pracę nad obrazem? Co jest dla Ciebie punktem wyjścia? Jeśli chodzi o takie techniczne podejście do sprawy, to chyba najbardziej uczciwe będzie to, jak powiem, że właściwie trochę zaczynam pracę w fajfonie. Po prostu chodzę, zbieram zdjęcia, bardzo dużo fotografuję znajomych, różnych sytuacji, które są bardzo często przypadkowe. I jak to mówił parę lat temu Klocuch, zbieram takie ryje, nie? I zbieram tego faktycznie dużo w telefonie, a potem to godzinami przeglądam i próbuję wyłapać, czy na którymś z tych zdjęć dzieje się coś więcej, że zastanawiasz się, co tak właściwie zrobiłaś, bo bardzo często te materiały, są czymś, wiesz, czym one są, na przykład, fotografujesz sytuację, gdzie ktoś, podnosi się
z kocyka na pikniku, ale jednocześnie w tym geście, wiesz, dostrzegasz coś, co ma drugie dno, bo on jest jakiś niejednoznaczny, czyli na przykład dostrzegasz w nim jakąś grozę, nie wiem, jakąś sytuację przemocową, której tam na przykład w ogóle nie było, ale ty możesz jakby dodając coś do tego obrazu, do tej zwykłej sytuacji stworzyć coś więcej, opowiedzieć o czymś, co jest często, nie wiem, jakieś takie bardziej interesujące, trudne, albo no jakieś opowiada o czymś takim bardziej złożonym i ja wyszukuję takich sytuacji. Też pracuję z tymi fotografiami na zasadach trochę kolażu, że łączę bardzo wiele różnych, czasem zupełnie niezwiązanych ze sobą wątków, zupełnie osobnych osób, osobnych miejsc i też jakby w momencie tego spotkania obrazu jednego z drugim tworzy się jakaś zupełnie inna, ciekawa treść i tak sobie kombinuję, no bardzo, ale to jest tylko, wiesz, to jest faktycznie punkt wyjścia, ale on naprawdę bywa różny i może tak to jest takie mniej ciekawe z punktu widzenia jakiegoś, powiedzmy, badacza artystów, bo ja w wielu aspektach nie umiem się przyporządkować do danej jakiejś takiej kategorii, bo często też te materiały pochodzą z bardzo wielu źródeł. Czasem to są na przykład zdjęcia, które zrobili moi znajomi. Czasem są to jakieś found footage materiały, chociaż to może rzadziej. Natomiast czasem ktoś specjalnie mi robi zdjęcie, bo wie, już jakby wyczuwa charakter tego, czym się zajmuje i na przykład, wiesz, podsyła, ej, popatrz, zrobiłem takie, jest bardzo w charakterze twoich prac, a weź sobie, może ci się przyda, nie? I może mi się przyda, kto wie. Też często wracam po latach do tych różnych motywów, te motywy sobie gdzieś tam krążą, ci bohaterzy sobie krążą, wiesz. A masz taki oddzielny album w swoim iPhone'ie, takich Mam. inspiracji? Oczywiście, ale ja jestem okropną bałaganiarą, więc ja mam 5 tego typu albumów i nie jestem w stanie ich jakoś bardziej sortować, ale jest jakaś tam reguła w tym chaosie zawsze. No ważne, żebyś ty umiała się jakoś w tym odnaleźć, prawda? Ale wiesz, fajne jest też to generalnie w tworzeniu, że panujesz nad tym do pewnego stopnia, a do pewnego stopnia pozwalasz sobie na jakąś tam improwizację i na to, żeby w tym obrazie samo coś przypadkowo się zadziało. I ja do końca nigdy nie wiem, jak ten obraz będzie wyglądał. Wiesz, robię sobie jakieś tam szkice, robię sobie projekty, robię sobie różne rzeczy, ale też jakby lubię się dać zaskoczyć tym materiałom samym w sobie, bo czasami ci się, nie wiem, coś pacnie, coś ścieknie, coś nagle stwierdzisz, że nie, że wiesz, że jednak ten kolor w takiej powierzchni, w tej skali przede wszystkim nie działa tak, jak sobie to wyobrażałaś, bo tak naprawdę robienie szkicu to jest jedna rzecz i patrzenie na czymś w skali, w małej skali, a potem przenoszenie tego na dużą skalę, to jest cały zestaw, wiesz, zmiany tej perspektywy, tego odbierania, nawet tylko przez materiał, przez skalę, przez to, jak, nie wiem, jak światło absorbuje tę farbę, jak to się odbija, to wszystko jakby zmienia treść w jakimś sensie. To wszystko ma wpływ, więc też myślenie, że możesz to wszystko kontrolować jest niepotrzebne zupełnie i chyba marnuje czas, bo lepiej jest, wiesz, oddać się jednak temu procesowi tylko w jakiejś części, a reszta się dzieje sama. I to jest jakaś też taka fantastyczna przygoda. No tak, czyli ten proces ciebie czasami zaskakuje. To znaczy, Bardzo że coś często sobie szkicujesz, a potem wychodzi inaczej. Ale też, wiesz, takie obrazy, myślę, że dla wielu malarzy, o ile już nie jesteś jakimś takim, nie wiem, turborutyniarzem, to też jest pole do eksperymentów i te eksperymenty czasem wychodzą, czasem nie wychodzą i to nie jest też tak, że każdy malarz, wiesz, wszystko co wyjdzie spod jego ręki to już jest namaszczonym dziełem sztuki, że jakbyś wiedziała ile rzeczy my wywalamy. Wywalamy do kosza całe gotowe obrazy i myślę, że wiesz, że to też jest ważne, żeby się tak bardzo nie przywiązywać do nich, żeby być gotowym, wiesz, zrezygnować, a to jest często bardzo trudne, bo na przykład poświęciłaś, nie wiem, miesiąc albo pół miesiąca pracy, wiesz, długich godzin jakiemuś tam przedstawieniu i realizowaniu go, a potem jednak stwierdzasz, że to nie wyszło, nie? Że to nie miało sensu. I moim zdaniem warto jest mieć taką jeszcze odwagę, wiesz, jakąś w sobie, żeby sobie pozwolić na zniszczenie tego, nie? Na zupełną destrukcję i poświęcenie tego czasu, a nie wypuszczenie czegoś, co jest jakieś tam względne. I już nie mówię nawet o samym jakimś takim zadowoleniu, bo
no nie wiem, może są tacy twórcy, którzy są usatysfakcjonowani ze swoich wyrobów, ale wydaje mi się, że jednak częściej zdarzają się sytuacje, że nie masz tej satysfakcji na końcu. I to jest chyba też fajne, bo to sprawia, że tworzysz kolejny i kolejny i kolejny, bo próbujesz, wiesz, jakoś, nie wiem, zadośćuczynić tym potrzebom, Masz takiego wewnętrznego krytyka w sobie wtedy. ja nie wiem, czy to jest kwestia tylko krytyka, tylko wiesz, tego po prostu poszukiwania, nie? Że to poszukiwanie jest ważne i próba realizacji satysfakcji jakiejś takiej, ale ona rzadko przychodzi, albo nawet jak przychodzi w jakimś takim małym stopniu, to potem jakby ta potrzeba tworzy się znowu i jakby dąży do realizacji. No i to jest chyba takim motorem. Wiesz, no, jest strasznie dużo teorii na ten temat, nie? Masz wszystkie, nie wiem, chociażby jakieś psychodynamiczne teorie tam polegające na jakimś dążeniu do satysfakcji. Pytanie, czy w ten sposób ty się przyglądasz swojemu procesowi, że starasz się wobec niego zdystansować i się zastanawiasz, w jaki sposób działasz, czy robisz to intuicyjnie? Przychodzą takie momenty, że się zastanawiam. Teraz jakoś dużo tego było ze względu na wystawę, którą robimy z Magdą Ujmą. Ja wiem, że to jest podcast, więc może się zdarzyć tak, że ludzie będą słuchać go za 4-5 lat, więc tak dopowiem, że mamy 2024 rok, koniec sierpnia. Przygotowujemy teraz z Magdą Ujmą wystawę w Elektrowni, taką większą, więc zawsze przy okazji takiej większej wystawy, której jeszcze towarzyszy publikacja, wiesz, powstają jakieś teksty, powstają wywiady, więc faktycznie musisz się trochę cofnąć krok w tył i przyjrzeć sobie z dystansu i trochę pomyśleć o tym, o czym naprawdę jest ta twoja twórczość. Niekoniecznie każdy obraz z osobna, bo każdy ma jakąś tam swoją zazwyczaj historię lub inne historie w obrębie jednej historii, bo to jest zazwyczaj wiele rzeczy się na to składa, ale czym jest w ogóle to, czym się zajmujesz, nie? I skąd to się bierze bo myślę, że u każdego to wynika z różnych potrzeb. Ale to jest też wiadome, nie? Nawet tak jak mamy podziały na różne typy artystów, że wiesz, masz artystów, których interesuje forma, masz artystów, nie wiem, krytycznych, masz artystów jakichś bardziej ideologicznych. No a ty jaką jesteś artystką? No właśnie próbowałam sobie ostatnio odpowiedzieć na to pytanie i mi się wydaje, że mi jest najbliżej w sumie do jakiegoś takiego opowiadacza, wiesz, narratora. Że ja jednak faktycznie, jak patrzę na te swoje rzeczy, to widzę w tym trochę takie pisanie historii, wiesz, trochę to jest dla mnie jakaś książka, film, serial, komiks, nie wiem, ale jak widzę te obrazy razem, to widzę mocną narrację, która nie toczy się nie tylko w obrębie obrazu, ale też przechodzi z jednego na drugi i często wraca, te wątki się tam mielą, te postaci się pojawiają, czasem po paru latach, wiesz, pojawia się ta sama postać, czasem w tym samym wieku, a czasem już starsza, wiesz, więc faktycznie to jest jakaś taka wspólna opowieść i też to ma znaczenie, jaki obraz będzie następny, bo trochę też patrzysz na to, co pasuje ci do tej opowieści, a co nie pasuje ci do tej opowieści i ta spójność jakoś tak mi się, nie wiem, czy może mogę powiedzieć, że mi się podoba, ale jakoś w jakimś sensie mnie interesuje, mnie fascynuje, jak tworzy się w jakimś sensie świadomie, ale jak jeszcze po jakimś czasie wyłapujesz wątki, o których nie myślałeś wcześniej, a nagle widzisz, że one tam były. No i oczywiście, że można sobie dopisywać wiele po czasie. Ja sobie zanotowałam, że dla mnie właśnie twoje malarstwo jest takim budowaniem opowieści wokół przedstawienia. I pytanie w związku z tym, jaki jest ten świat, który próbujesz uchwycić na obrazach? Umiałabyś o nim opowiedzieć? To też jest jakieś takie trudne pytanie i odpowiedź chyba nie będzie prosta, bo te światy też nie są, to nie jest ten sam świat, one też są różne i oczywiście, że jakby punktem wspólnym prawdopodobnie jestem ja i to jak ja widzę świat i to, co mi jest potrzebne, ale no na pewno możesz, wiesz, w jakimś sensie tego bohatera scharakteryzować i oczywiście, tak jak już parę razy pamiętam, że rozmawialiśmy o tym, że nie jest tak, że autor tak samo jak w innych dziełach, nie wiem, jak w poezji, jak w prozie, jak w muzyce zawsze jest
jakimś takim podmiotem lirycznym tych swoich dzieł, które tworzy, czyli no nie wszystkie obrazy są o nim, bo przecież potrafimy też opowiadać o innych ludziach, o innych sytuacjach, które niekoniecznie muszą być nasze. Natomiast faktycznie no jakby są z naszego punktu widzenia, dlatego ja czasem, wiesz, biorę jakieś tematy, które powiedzmy opowiadają według mnie o jakimś generalnym problemie, na przykład jakiś problem zmiany w ciele kobiety, nie? I jakiejś takiej percepcji dojrzewania, jakiejś takiego zaprzeczenia akceptacji własnego wyglądu, próby zmiany tego wyglądu i wiesz, jakieś, nie wiem, pewnie jak większość kobiet interesuje mnie ten temat i nie tylko jakby tak pod względem jakimś takim narcystycznym, czy jakimś takim faktycznie potrzebą realizacji tego, tylko takim psychologicznym, nie? Dlaczego ludzie to robią. Też krytycznym, bo też nie uważam, żeby to było często potrzebne, żeby to robiły te osoby, zwłaszcza bardzo młode, nie? Co teraz widzimy, nie wiem, 19-letnie dziewczyny, które już uważają, że jest im potrzebny botoks tu i tam, nie? I ja nie krytykuję tego przez te moje obrazy, bo każdy sobie ma prawo robić, uważam, ze swoim ciałem, co chce. Natomiast zastanawiają mnie powody tego, które prawdopodobnie jakby tak się zastanowić są w jakiś sposób, wiesz, jednak kulturowo wymuszane i ustawiane, a zupełnie niepotrzebne. No i to jest na przykład temat, który podejmuję ostatnio w swoich obrazach, a czasem podejmuję tematy, które są zupełnie jakieś takie, wiesz, prywatne, gdzie bohaterami moich obrazów są moi znajomi, ale oni też wiedzą, że te obrazy to nie są jakieś takie stricte portrety, nie? Czasem są, ale bardzo rzadko, nie? One też jakby służą trochę opowiadaniu zupełnie innych historii i zazwyczaj osoby, które w tych obrazach, które są zaangażowane w tworzenie tych obrazów, o tym po prostu wiedzą, że wiesz, że działają na zasadzie trochę aktora, nie? Że udzielają swojego wizerunku, ale tam treść nie będzie o nich. Ta treść zazwyczaj będzie o czymś zupełnie innym. Czasem bardzo jakimś takim niekonkretnym, wiesz, jakimś takim właściwie nawiązaniem albo żartem czasem, bo moje obrazy, mam nadzieję, że tak jest, przynajmniej ja chcę o nich tak myśleć, że mają sporą dozę jakiegoś humoru i takiego dystansu właśnie krytycznego czasem, a czasem jakiegoś takiego prosto prześmiewczego, bo lubię humor w sztuce chyba. A powiedz, a co sprawia, że daną osobę chcesz namalować? No bo powiedziałaś o tych, ja to mogłabym tak scharakteryzować, że są takie miniserie obrazów, gdzie dane osoby się w nich powtarzają. Mhm. Co cię w tych osobach akurat może fascynuje i czemu je chcesz malować? To jest różnie, ale to jest też czasem funkcyjne, czyli na przykład jeśli, ja na przykład jak się przyjrzysz, używam dużo wizerunków takich osób w wieku, powiedzmy dojrzewania i nie dlatego, że w jakiś sposób ten wiek mnie fascynuje, tylko dlatego, że uważam, że on jest interesujący treściowo, bo on wiąże za sobą, niesie treści, które mnie interesują, czyli na przykład jakieś takie nieprzerobione, wiesz, traumy, jakieś takie mitologizowane wspomnienia. To jest zresztą temat, tak uważam, bardzo wielu moich prac, jakiś taki łączący, czyli jakby sięganie po takie jakieś wspomnienia, przeżyć z takiego okresu, kiedy one były na przykład bardzo mocne, czyli jakichś takich pierwszych razów właśnie. I nie chodzi mi tylko o pierwsze razy związane ze sferą seksualną, ale ze sferą emocjonalną właśnie, bo pierwszy raz możesz robić bardzo wiele rzeczy, wiesz. Chodzi mi o po prostu wiele jakichś takich inicjacji, które są w twoim życiu ważne i które też kształtują cię jako człowieka i jakby to, jak się one w tamtym momencie, kiedy twój umysł się jeszcze formuje, te doświadczenia też kształtują twoją osobowość, wiesz, twój charakter, nawet gust, nie? To jakiej muzyki słuchaliśmy w wieku tam nastoletnim, ma znaczenie, czy jakie filmy oglądaliśmy, wiesz, no tego, co potem lubimy w wieku dorosłym, zwłaszcza, że wielu ludzi te poszukiwania takie na przykład, wiesz, kulturalno-osobowościowo, jakieś tam kształtujące, one się wtedy zaczynają i często się tam kończą.
I bardzo dużo osób, no nie mówię, że nie chce, wiesz, odkrywać dalej tej jakiegoś siebie przez kulturę, nie wiem, różne ludzie mają drogi do odkrywania tego, kim są, kim inni są i jak świat wygląda. Niektórzy potrzebują do tego sztuki, niektórzy muzyki, a niektórzy psychoterapii, nie? Jakby bardzo są różne drogi. Albo komuś wystarczą ciekawe rozmowy do tego. Natomiast dużo ludzi przestaje się interesować, czy odkrywać te potrzeby w sobie, bo po prostu nie ma czasu, nie? Bo po prostu pracują. To jest codzienność. Tak, ale wydaje mi się, że to jest jednak bardzo wartościowa rzecz, nie? To jakby nie ustawanie w tym poszukiwaniu i w tym zastanawianiu się, co jest dla ciebie ważne i co było dla ciebie ważne i dlaczego, nie? I na przykład te osoby, które wybieram, wracając do pytania, w tym wieku nastoletnim dla mnie są symbolem być może tego nastawienia na to poszukiwanie, nie? I tych wartości, że jakby i tego, że to było wtedy ważne. Bo trochę tak jest. Wydaje mi się, że ten nastolatek trochę jest takim symbolem, jeśli myślisz sobie o nastolatku w sobie. Nie jeśli myślisz sobie o nastolatku obcym, bo jak myślisz sobie prawdopodobnie o nastolatku obcym, to sobie myślisz, o Jezus, problematyczny, ciężki, zamknięty, wiesz, grumpy, jakiś dziwny stwór, ale jak myślisz o nim w sobie, to myślisz często, o Boże, Jezus, pamiętasz, wiesz, wtedy to od środka, nie? Jakie to mu targały emocje, jakie przeżycia, nie wiem, jakie to było ważne. To jest po prostu ważny czas i myślę, że ta taka jakaś melancholia, wiesz, ten taki sentyment, który do tych czasów mamy, obojętnie czy mamy dobre, czy złe, bo prawdopodobnie mamy bardzo złe jakąś pamięć o tym sobie z tego czasu. Tam zazwyczaj są różne wartości, do których można wrócić i złapać je za rogi i się jakoś z nimi tam rozsądzić, nie? I myślę, że tego czasem szukam w swoich obrazach. Zaczęłaś też już mówić o tym, o dziewczynkach, o kobietach, które no widać to po twoich obrazach, że one no gdzieś tam może nie dominują, może to złe słowo, one przeważają w twoich obrazach. I jak myślisz, czy to jest związane z tym, że no właśnie ty jesteś kobietą, no bo często rozmawiałyśmy o tym, że tak. Że nie chciałabyś, żeby szufladkować tej sztuki jako sztuki feministycznej. No ale to, że jestem kobietą, to nie od razu musi znaczyć, że moja sztuka jest feministyczna, nie? Dokładnie. Wiesz, sztuka robiona przez kobiety nie musi być feministyczną. Oczywiście ja wykorzystuję takie wątki, które w feministycznej narracji są ważne i które dla mnie są ważne i które generalnie dla kobiet są ważne. Ale też nie uważam, żeby ta sztuka była jakoś bardzo polityczna, chociaż kurczę, nie wiem, no pewnie czasem jest, nie? Ale bardziej staram się nie myśleć w tych kategoriach, bo ja nie jestem aktywistką, ja nie jestem, wiesz, czy pewnie też jestem tam, gdzie trzeba, ale no myślę, że to wszystko jest czuję się osobą takim dość zbalansowaną pod tym względem i bardziej chciałabym myśleć o tych obrazach jako o takich humanistycznych jednak rzeczach, bo te przeżycia czy te jakieś doświadczenia myślę, że bardzo często łączą nas szerzej niż tylko w grupie kobiet. I nawet jeżeli moją bohaterką jest dziewczyna, to też wiesz o niczym. Znaczy o czymś świadczy, ale nie o wszystkim, nie? Że jakby wolałabym poszerzać myślenie o tych pracach niż zawężać, bo to jest mi jakieś takie bardziej odpowiada moim poglądom na świat, czy jakimś, nie wiem, czy wrażliwości może po prostu. To, co mnie zaciekawiło, to jak powiedziałaś, że malując dany obraz, już myślisz o tym kolejnym. To znaczy, że myślisz o obrazach w cyklach, czy tylko o ten jeden do przodu? Powiedz coś więcej. Och, to jest okropne w ogóle, powiem ci, ponieważ ja zawsze myślę o wielu do przodu, ale doświadczenie nauczyło mnie już tego, że nie należy tego robić. Z prostego względu, że proces malowania zabiera też dużo czasu, a ja jeszcze jestem malarzem tego typu, że faktycznie te obrazy są pracochłonne, czasochłonne, wiesz, nie stukam 360 obrazów w roku, tylko faktycznie paręnaście to jest maks, no bo jakby z czystych, fizycznych, technicznych powodów. Więc jeżeli wymyślę sobie kilka obrazów w cyklu, to nigdy tego nie dotrzymuję, albo bardzo rzadko, ponieważ jednak to myślenie w głowie idzie znacznie szybciej, a jak ten obraz już mi się w głowie przepracuje po prostu, to już nie ma sensu go malować.
Rozumiesz, że jak już ten temat się u ciebie uleży i ty już go zrozumiesz i już Przepracujesz. ten obraz właśnie przerobisz, to już po prostu nie widzisz sensu, żeby to realizować w pracowni. Więc specjalnie już muszę się stopować, żeby nie robić tych projektów na zaś, bo mam tyle super obrazów, które grzęzły, wiesz, jakby na etapie projektowym, czy na etapie szkicowym i leżą gdzieś w szufladzie i tak strasznie mi żal, że ich nie robię i bardzo chciałabym je zrobić, ale już nie mam energii. I kiedyś znajomy muzyk nauczył mnie czegoś takiego i co faktycznie dla mnie jest bardzo znaczącą prawdą, przynajmniej odpowiada mojej wrażliwości, że jak masz jakiś pomysł i masz energię na niego, to trzeba go realizować natychmiast. I nawet jeżeli jesteś w trakcie innej rzeczy, ale już ona jest powiedzmy zaczęta, nie? Jeden obraz już jest zaczęty, to należy go rzucić i zacząć ten nowy z nową energią, a potem sobie spokojnie na przykład do tamtego wrócić lub nie. Ale ta energia początkowa jest bardzo ważna, bo ona jest tą faktycznie prawdziwą, a nie tą uleżaną. I ja prawdopodobnie nie dałabym rady być twórcą, którym ten proces jest taki bardzo długi, nie? Jak sobie wyobrażam, że jestem reżyserem teatralnym, a mogę sobie to wyobrazić, bo w jakimś sensie czuję się trochę reżyserem teatralnym moich prac, tylko że tam faktycznie ci bohaterzy jednak ode mnie zależą znacznie bardziej niż w przypadku produkcji teatralnej, to ten proces prawdopodobnie, który jest długi i mozolny, pracy nad spektaklem, zjada połowę, wiesz, tej energii i tego ducha, który był na początku. I to się robi coraz trudniejsze, coraz cięższe. Ja bym chyba nie była w stanie wytrwać, wiesz, w czymś takim. Znaczy tak mi się przynajmniej wydaje z tej perspektywy, więc jednak szybkość myślenia i podejmowania pracy tak, ale ona się nie łączy z tą techniką, którą przyjęłam, niestety. I to jest trochę walka. No bo mówisz, że malujesz długo, że to jest proces. Powiedziałaś o tych kilkunastu obrazach rocznie. A jakbym cię zapytała, kiedy malujesz? Są takie określone pory dnia, kiedy lubisz malować? Wieczorem i nocą. I to jest też okropne, bo to jest też niehigieniczne, wiesz, potem wciągasz się tych treści takich o zdrowym trybie życia, wiesz, z Instagrama i tak Oglądasz dalej. to? I masz... Czasem tak, wiesz, ja mam bardzo dużo takich guilty pleasures do oglądania i słuchania, których nie wiem w sumie, czy się przyznawać, czy nie, ale trochę, wiesz, to jest na takiej zasadzie odskoczni, nie? Że jak na przykład dużo myślisz właśnie o sztuce, dużo myślisz o procesie, to jest też obciążające, w ogóle sama praca z obrazem jest też obciążająca, bo ludzie często myślą, że tak siedzisz i właściwie to sprawia ci przyjemność, bo robisz to, co kochasz, a to nie jest do końca tak. Oczywiście to jest, ja mam świadomość tego, że jestem super uprzywilejowana i jestem bardzo wdzięczna, że wiesz, że tak mi się życie układa, że udaje mi się robić to, co lubię i to, co muszę w jakimś sensie. Ale to I też czego jest praca. potrzebuję i to pozwala mi, wiesz, jakby prowadzić też, jakby utrzymywać się i prowadzić życie. Natomiast to jest też praca nie tyle fizyczna, bo to jest często ciężka fizyczna praca, ale też takie psychiczne zaangażowanie non-stop i to jest bardzo męczące. Wiesz, i to jest obciążające, i to jest trudne, i tak naprawdę to kosztuje znacznie więcej niż się, myślę, przyjęło uważać. I myślę, że tak jest z większością twórców i wiesz, i muzyków, którzy w ogóle mają prawdopodobnie przerąbane, bo nie dość, że wkładają w to ducha, serce, wiesz, piszą te utwory, dają z siebie kawał, a potem jeszcze, nie wiem, ten plon, który zbierają, czasem jest strasznie jakiś taki ciężki, bo czasy też mamy takie, że ludzie są przyzwyczajeni, że muzyka jest za darmo w Spotify'u i że chętnie nie płacilibyśmy za koncerty, albo że będziesz tam, przepraszam, miał do CV, nie? No to podejrzewam, że życie twórców bywa bardzo ciężkie. A malujesz w ciszy? Nie. Znaczy różnie, wiesz, jakby to chyba też tak jak każdy, że mam jakieś takie etapy, gdzie mam etap stricte muzyczny i słucham muzyki, ale w ogóle to jest ogromny temat, musiałybyśmy chyba zrobić osobny podcast, wiesz, o muzyce, bo muzyka jest bardzo ważna w moim życiu i też bardzo fajnie mnie przez te obrazy prowadzi. Ten podkład muzyczny, który sobie ustawiam, natomiast też potrafi być bardzo różny, wiesz. Myślę, że jestem jak każdy przeciętny człowiek, nie? Czasem słuchasz muzyki poważnej, bo tak się czujesz, a czasem potrzebne ci jest, wiesz, jakieś szwabskie techno, nie? I nigdy nie wiesz. No słucham dużo audiobooków,
To jest fantastyczne, że jednak możesz przyjmować jeszcze inne treści, czego też musiałam się uczyć długo, bo jednak ta podzielność uwagi jest do wypracowania, ale jest. Ale też właśnie mam te guilty pleasures w postaci podcastów. Nie? Słucham dużo podcastów. Niektóre uwielbiam. Nie tylko o sztuce. Nie tylko o sztuce, chociaż muszę przyznać, że bardzo lubię niektóre te kulturalne podcasty lub takie okołokulturalne. Bardzo lubię, nie wiem, mam ci powiedzieć, z czego słucham? No powiedz. Nie wiem, czy to jest to. Wiesz, lubię na przykład słuchać Olgi Drendy w różnych odsłonach, bo ona się tam w różnych miejscach pojawia. Uwielbiam chłopaków z Podcasteksu, wiesz, lubię zwierza popkulturalnego w różnych odsłonach. Spoilermastera słucham. Kurczę, bardzo wielu rzeczy słucham, nie? Ale też słucham takich, które mi dają zupełnie inny rodzaj odskoczni, wiesz, nie wiem, lubię sobie nawet jak pewnie, jak wiemy, że wiele osób, posłuchać czasem Okuniewskiej, lubię sobie, wiesz, posłuchać, na przykład moim takim ultimate guilty pleasure to jest słuchanie Dariusza Bugalskiego, nie? I K2. Uwielbiam rozmowy Dariusza Bugalskiego. I naprawdę, i to jest jakieś takie kojące, czasem sobie wrzucam, wiesz, jakieś wywiady, które on prowadzi, a one są często, wiesz, takimi wywiadami ważnymi o czułości, o radzeniu sobie z gniewem. No, jakieś takie rzeczy, które też nie tylko cię psują, ale też cię budują. No. Myślę, że to... A musisz się jakoś dyscyplinować w tej pracy? Mówić sobie, no dobrze, 3 razy w tygodniu to ja siadam wieczorem do malowania. Każdy musi się dyscyplinować w każdej pracy, wiesz, no. Jakby, nie wiem, wiesz, artyści są po prostu też normalnymi ludźmi. To, że postawili na coś innego, nie, to jest tylko coś innego. Bo ja wierzę, że większość osób ma w sobie artystę w jakimś sensie. Większość z nas miałaby coś do powiedzenia i może nawet miałaby pomysł, jak o tym opowiedzieć, tylko po prostu jakby życiowo postawili na coś innego, nie rozwijali tych potrzeb w sobie, czy tych dróg po prostu do osiągania tych celów, ale osiągają te cele w inny sposób, nie? Pozaartystyczny na przykład. Albo nie osiągają, ale ich szukają i przecież to jest, nie wiem, jakieś takie teraz super popularne, że ludzie, którzy pracują w pracach, wiesz, takich regularnych, albo takich pracach, które niosą na przykład odpowiedzialność za sobą, nie wiem, jesteś, wiesz, prawnikiem albo lekarzem, ale masz te niezrealizowane potrzeby i na przykład one się potem objawiają tym, że stajesz się kolekcjonerem, nie? To się bardzo często zdarza. I interesuje cię przeżywanie tej sztuki, bo jest to ci potrzebne. I nie jesteś tym kolekcjonerem tylko ze względów materialnych, czy ze względów, nie wiem, statusowych, tylko faktycznie, nie wiem, znam masę osób, które naprawdę w tę sztukę wchodzą na takim bardzo głębokim poziomie i to jest fantastyczne. Albo, nie wiem, ludzie, którzy pracują na co dzień w korpo, ale uwielbiają chodzić do teatru. Albo ludzie pracują w korpo, ale stwierdzają, że im brakuje, a zawsze fajnie im było, gdy malowali, rysowali i się, nie wiem, zapisują nagle na jakieś zajęcia, wiesz, z malowaniem przy winie, albo, no i powstają, nie? Takie inicjatywy, nie? Albo, nie wiem, albo kursy ceramiki i kurczę, to jest fantastyczne, bo to jednak, pomijając to, że to jest po prostu praca fizyczna z jakimś medium, to naprawdę otwiera głowę, bo kiedy skupiasz się na jakimś takim tworzeniu czegoś, bo w ogóle tworzenie jest fantastyczne, patrzenie jak coś powstaje, nie? Jest takim, nie wiem, rodzajem uczucia, nie wiem, czy ono jest jakoś tak nazwane, jakąś na pewno jest, bo mądrzy ludzie na pewno to jakoś nazwali, na pewno jest jakieś kategorie, wiesz, satysfakcji ze względu na patrzenie, jak powstaje coś, nie? Nie wiem, niektórzy ludzie lubią patrzeć, jak, nie wiem, jak się układa, jak powstaje im nowa podłoga w mieszkaniu. Albo, nie wiem, albo lubią malować ściany w swoim domu, zmieniać kolory swojego domu. I to też jest, wiesz, jakieś takie realizowanie tych estetycznych potrzeb, ale one wykraczają poza estetykę samą w sobie, nie? No bo one już ci wchodzą w emocjonalność, o szukanie, nie wiem, jakichś nastrojów, o szukanie, nie wiem, jakiegoś tła do jednak przeżywania swojego wnętrza. I to, że to zazwyczaj jest nienazwane, to nie znaczy, że tam tego nie ma. No dobrze, a wracając do ciebie i zmierzając powoli do końca, a czym jest dla ciebie Kraków
w kontekście twojej O twórczości? Jezus. Czy to jest ważne dla ciebie miasto, czy to tutaj tylko mieszkasz? No bo tak wyszło. Wiesz co, kiedyś myślałam, że jest. Teraz bardziej myślę sobie o tym, że nie wiem, bo jak już przechodziłam, myślę, że jak większość osób w moim wieku przez jakieś takie hipotetyczne scenariusze przeniesienia się gdzieś, wiesz, zaczynając od Warszawy, kończąc na Nairobi, to zastanawiam się, jaki to by miało wpływ na to, co robię. Bo na pewno by miało, nie? Jakby wizyta, nie wiem, w Nowym Jorku skutkuje tym, że maluję, wiesz, obrazy z wątkami stamtąd, ale to są tylko zmieniające się okoliczności, ale jakaś taka prawda o tych pracach, czy jakiś taki cel tych prac byłby ten sam, nie? Więc prawdopodobnie jakby, no, te obrazy by się jakoś zmieniły, ale chyba nie w jakimś stopniu, który byłby znaczący. Więc pod tym względem Kraków nie ma na mnie chyba wpływu, ale pod każdym innym ma, nie? Jak każde miejsce zamieszkania, nie wiem. I ja na przykład bardzo nie lubię tych porównań takich polskich, tam Kraków, Warszawa, bo na przykład uwielbiam Warszawę, szczerze mówiąc. Natomiast tu mi się bardzo dobrze żyje, po prostu. I to, że to miasto jest, wiesz, jest turystyczne i faktycznie ma taki rytm, że mamy, wiesz, te knajpy otwarte, które są czymś więcej niż miejsce, żeby się napierdolić. To się wypika, przepraszam, pik. Tylko żeby się spotkać i rozmawiać, nie? I to też sprawia, że spotykam tutaj bardzo dużo naprawdę wartościowych osób. Rozmawiamy na super tematy i to też jest budujące, nie? Nie wiem, czy w każdym miejscu na świecie to by było możliwe, pewnie nie, bo przeniosłabym się, wiesz, na wieś i zostałabym z tym wszystkim sama, a faktycznie ci ludzie są mi potrzebni, żeby jakoś tak, nie wiem, stymulować sobie umysł, nie? I sobie kontestować też to, co robisz, no bo jakby, no co jest bardziej budujące niż krytyka. I nie mówię już o takiej krytyce klasycznej, nie? Że czekam na opinię, aż ktoś zjedzie moją pracę, tylko po prostu taka samokrytyka, która wynika z tego, że właśnie przejdziesz rozmowy, nie wiem, z twoją koleżanką, która jest polonistką, albo z twoim kolegą, który jest reżyserem, a potem wracasz z tym do domu i patrzysz na te swoje prace z innej strony i sobie myślisz, kurczę, nie, może faktycznie można też tego tam poszukać, nie? Może jednak to tam jest i może warto się też skupić na czymś innym. I tego na przykład nie dostrzegłabym sama, więc ten feedback, który tu dostaję, jest dla mnie wartościowy i ja go szukam. Ja go szukam i korzystam z niego. Jest mi to potrzebne i w tym mieście jest mi cały czas go w jakimś sensie szukać łatwo. Ale pewnie to jest może po prostu różnica duże, małe miasto, nie? Mówiłyśmy dużo o malarstwie, no to w ostatnim pytaniu zapytam cię o te inne media, o rysunek i ceramikę, które się pojawiają w twojej twórczości od kilku lat. Czy ten rysunek to jest taki szkic do obrazu i no właśnie, jak w tym kręgu twoich zainteresowań znalazła się ceramika? Ja zawsze uważałam, że potrzebuję czegoś więcej niż 2D. I zresztą jak jeszcze byłam małą jarzynką, to najbardziej pociągała mnie rzeźba. I faktycznie bardzo dużo robiłam przestrzennych prac i zresztą chciałam iść na rzeźbę, ale ostatecznie rozsądek podpowiedział mi, że to będzie trudne na przyszłość, no bo samo fizyczne mierzenie się z rzeźbą i ekonomiczne mierzenie się z rzeźbą, nie? Czyli na przykład możesz mieć 1500 jakichś przełomowych pomysłów, ale nigdy ich nie zrealizujesz, bo to będzie za drogie po prostu, nie? No to jest jednak takie demotywujące, więc wybrałam malarstwo, bo ono w jakimś sensie jest łatwiejsze do kontynuowania po prostu. Ale wierzę w to, że prawdopodobnie jest tak, że jak chcesz opowiedzieć o jakimś temacie, to on ma, oczywiście w zależności od tego, kto to osądza, swoją odpowiedź w jakimś medium, nie? I czasami jakiś temat najlepiej wyjdzie w filmie, czasami jakiś temat najlepiej wyjdzie w obrazie, a czasami jakiś temat się najlepiej zrealizuje w rzeźbie. I też te obrazy, one
mają swoje odpowiedzi, znaczy te tematy mają swoje odpowiedzi w obrazie i mają też zazwyczaj już intuicyjnie wybieraną skalę, nie? Czy to powinno być duże, czy to powinno być małe, czy to powinno być przestrzenne, czy to powinno być miękkie, twarde, wiesz, jakby to wszystko jest ten język plastyczny, który jest bardzo bogaty i jakby i fascynujący i nie widzę, dlaczego miałabym nie korzystać z całej palety tego języka, nie? I faktycznie lubię ceramikę, bo ona jest, jest przepiękna. Po prostu ceramika jest przepiękna i uwielbiam proces ceramiczny, który też jest taki okropny i okrutny, bo bardzo często zrobisz, wiesz, to znaczy praca z ceramiką jest już trudna, bo ma swoje ograniczenia. Potem, nie wiem, nie dosuszysz czegoś i ci piec wybuchnie i 3 tygodnie twojej pracy idzie w szczątki, ale potem nagle wyciągasz te szczątki i okazuje się, że z tych szczątków tworzysz coś fajnego, nie? I to jest po prostu kreatywne i fantastyczne. Ale też bardzo lubię pracę w małej skali i stąd, wiesz, na przykład też, i to robiłam zawsze, to faktycznie robiłam zawsze, wiesz, pracę w małej skali, domki dla lalek, to jest też moje jakieś takie guilty pleasure, robienie jako dziecko, wiesz, pokoików we wszystkich szafkach i szufladach dla zabawek, piesków, laleczek i tak dalej. To było coś, co uwielbiałam, ale po prostu to jest też to tworzenie i patrzenie, jak rzeczy powstają, nie? A w miniaturze jest łatwiej, no bo jest to, wiesz, jakby nie będę tworzyć nowych domów, bo nie mam na to pieniędzy, ale nowe makiety tak i dlatego też powstał ten mikrob, o którym nie może tak szybko opowiem, bo uważam, że to jest super inicjatywa i strasznie się cieszę, że ona jakoś tak się rozwija. I jest to taka galeria, którą wymyśliłam jakiś czas temu, która mieści się w witrynie baru, mogę tak to chyba nazwać, takiej starej witrynie na Floriańskiej 15 w Krakowie i nie jest niczym innym jak miniaturową galerią w skali 1:12, w której faktycznie najpierw ja zrobiłam wystawę swoich prac, jeszcze nie z myślą o galerii, tylko była to właściwie dar dla tego miejsca, które tę witrynę ma, czyli dla klubu Baza, który jest niesamowitym gospodarzem też hojnym dla nas jako galerii, ponieważ wspomagają nas, goszczą nas tam i też nam bardzo pomagają w realizacji tej idei, ale teraz zapraszamy tam różnych innych artystów i te miniaturowe wystawy są przede wszystkim urocze, to jest jedna rzecz, a druga są super dostępne, no bo one są 24 godziny na dobę wystawione do oglądania z ulicy i faktycznie ogląda to masa osób. No bo Floriańska wiadomo, że jest jedną z najbardziej turystycznych ulic w tym kraju. I tam się zatrzymuje codziennie pełno ludzi, nie? Fotografuje to, więc to jest, jakby grzechem byłoby niewykorzystanie tego miejsca do po prostu promocji artystów, nie? Do tworzenia czegoś, co jest piękne. Mimo tego, że ta galeria jest bardzo malutka, to traktujemy ją poważnie, jak normalny, pełnoprawny, galeryjny organizm, więc mamy swoją radę programową, mamy współpracujących z nami modelarzy, wszystko, kuratorów oczywiście przede wszystkim. I wydaje mi się, że to ma swoją przyszłość i że to jest dobre, fajne i jest to jakiś też mój nowy obszar do penetrowania, czyli sprawdzanie siebie jako kuratora. To jest w ogóle, nagle się okazuje, że to jest strasznie ciężki zawód w jakimś sensie. Dziękuję za te słowa. No bo jest, nie? Że jakby nie dość, że bierzesz odpowiedzialność, czym tam faktycznie trochę też wykraczamy poza ramy czasami, bo technologiczne sprawy też sprawiają, że musisz, nie wiem, być trochę na przykład scenografem, nie? Do tych wystaw, ale nie zawsze. Czasami artyści tworzą wszystko od A do Z, nie? To jest też piękne, że ten mikrob ściąga artystów przede wszystkim, którzy chcą to robić, którzy zdecydują się to robić za darmo. No przepraszam, ja wiem, że to jest okrutne, bo oczywiście, że jestem cała przeciwko robieniu rzeczy przez artystów za darmo, ale faktycznie jest to jakaś taka inicjatywa stricte promocyjna, póki co nie mamy żadnych sponsorów ani niczego takiego, ale może się kiedyś to rozpracuje i pomyśli, bo jest to faktycznie inicjatywa taka super oddolna, nie? Taka ofowa, których mi bardzo brakuje jednak w mieście. Kiedyś było tego znacznie więcej, nie? Że się realizowało w jakichś takich projektach, skupiając te energie lokalne,
A teraz być może to się jakoś tak rozbiło, bo ta energia idzie w co innego, nie wiem, w sociale, wiesz, jakby ludzie mają zupełnie inne już platformy do realizowania jakichś takich artystyczno-kuratorsko ekspozycyjnych, nie wiem, ambicji, nie? Może To też wymaga czasu, energii, konsekwencji. Jasne. No i właśnie to tak trochę jest, wiesz, że ten mikrob jest robiony przez nas zupełnie za darmo, nas pracujących kuratorów i też wymaga czasu, ale cały czas nam się chce. Więc mam nadzieję, że będzie to się toczyło. To zapraszamy słuchaczy do Galerii Mikrob na Floriańskiej 15 w Krakowie. Na początku podcastu ty mi dziękowałaś, więc zamykając ten odcinek, to ja ci podziękuję za to, że mogę ci towarzyszyć od tych kilkunastu lat, przyglądać się temu, co robisz, przyjaźnić się z tobą i życzę ci na koniec wielu inspiracji, takich momentów do uśmiechu, które może będziesz chciała utrwalić w swoich pracach. Dzięki.